namon di sa studio. Kasa. Okay lang sa akong ganiguro. Kung anyway siling kuno good news ni kay lumayara kuno Millgate price nga increase sa pila ka mga sentral na. Is this a good indicator nga sa mayo nga futuro sang sugar industry sang Negros? Well, of course, siling mo, kabalo makita kung ano ka-importante ang Millgate prices sa ato, no? It's the main economic generator sa aton, labi nigit sa aton nga mga countryside, no? So we hope that the statement made by the SRA administrator no matuman din pano kaga panayon nga magasaka ang aton Millgate prices. Pero sang una no ini man na experience man naton during the time and your incumbency then no there are some may SRA naka-experience pa kita mga amo sini nga sitwasyon kong no. No, of course no kabalo makita nga ang presyo is driven by a number of factors no. So okay. Volatile man yung presyo sa merkado, no? This year, no, of course, pinagpagwa naman statement ng ato administrator na they were expecting practice na sa 3,000 level. So, sabay pa, no, mayo man siguro makita natin ang trend for the next few weeks, no? Whether we will reach the 3,000 level. Pero maglabot kita 3,000, amo lang pinaka-the best. Pagiro nga balita para sa Negrosanon kong, no? Siguro mo nang pinakagwapo nga Pasko sa ato, no? Lalo naman kita nga nag-kick in ng per month, no? So, with season fast moving, and eventually, of course, the weather, no? Subong may mga init-init na kita. So, ma-full blast na ng galing, no? So, timing tani ko na amo sa hambal sa SRA nga masaka, nga maupod man, no? Sa pag-fix ng atong milling season. By the way, kung no kay may schedule magkita the next day no sa interview, hopefully maka-grant sa aton interview ang aton SRA administrator, but masip lang ko very quickly, what was the latest party sa NIR kung kay do kanamo na gid sang mga nagpalayag sa support nila, especially mga national officials naton? Well, no, of course sa Congress, no, sa House, no, sa lower house, we have already passed no na NIR bill, no. I think nagligad pa nga tuig, no. Okay. So subong naman or early this year, no. So ang bula ara subo sa Senate, no. Okay. Ari mo this President Subiri about a few months ago, no. And I reiterated no siya isa na lang yang nagnantaw yung no. It's the President's signature na lang ang importante. So sa liwat no pareho man sa presyo, no. We hope na madayon na inakay. Again, it's going to be a very good gift no para sa aton sa probinsya sa Negros Oriental, and of course para sa aton nakaiping na probinsya. No, why naman problema kay kapin pagid lately nakaistoryanay man tupod kay Gov Lacson ang counterpart sa Oriental kag Secure daw well supported man sa mga bagong opisyales ni nga mga probinsya kong, di ba? Amo nang main concern no actually I got to talk to Senator Mig Subiri no about just before that, no, that was about 3 or 4 weeks ago, no. Nagamutos niya, are you sure, no, nga si Horace Ins? Ko yes, no. Nampiyan gid naton si Congressman Villa, kasi namon mag-amay na no. The congressman is the father and the son is the governor. Sila namon siya mismo no nagambal nga gusto yung mag-upod sa aton. Kasi ko amuman no si si now governor no si Chaco Segarbarria. So tatlo sila in no. So again no I think no it's just a matter of time. Ang nakita ko diri sa imo kung do may huling hirit ka sa mga renewal sa scholars mula sa 5th district. Balo ka no sa kundi nagligad na tuig no, we had about 9,227 no ka mga nag-graduate, siguro mga a little more than 1,000. So may mabinlan kita sa mga about 7 plus, no. So gina-id na to, no. Kabalo man kita ang subong prelims kina so we had a prior call, and then subong nag-holding hirit kita, no. Before finally kung ano gid man na makita naton kung interesado pa sila mag-renew para to give more students access, no, sa aton para sa ilang educational assistance. Yes. So, to those nga mga willing sila maka-avail kung they can visit your office anytime.
Para mapusan sila, no? Actually, all of these are online, ano? Okay. Upod nato ng aton opisina sa mga modern day trend ba, no? Sa mga submission naton online. Okay. Mga naton, mga communications are being done online, no? Para at least mas sa ila, kag of course, mas barato para sa ila. Aha. On that note, Kong, salamat ki sa time unless maitugon ka sa mga taga Quinto Distrito, sa ikalimang distrito. Well, of course, no, gina-encourage nato na ginikanan nung ara man ang listahan sa mga kabataan naton kung na sila, mag-online na sila, no. We hope to be able to distribute, no, ang aton bulig sila as early as possible, no. So, at then, of course, ang aton ipang programa, no, pagpadayon na binigit sa programa mga agrikultura, kag-edukasyon, salamat kita sa suporta, no. So, sa maraming salamat sa imo. Action at sa paghahatag sa tinion. Of course, sa matag palamating. That is a libat. Salamat. God bless. God bless, kid. Action Firing Line. Si 5th District Congressman Attorney Dino Yolo. Now,